Ranom jutru tom ponovo sam oči otvorila, krvatom vezanom dan započela. Visoko pogleda idem na čas, malo se isprasim. Ne mogu poreći da se time ne ponosim. Kad god o leđa dumne, vetar meni hrabrost daje. Mislim da sam načula, mislim da sam osjetila da u mom srcu sad nešto snažno treti. Mislila sam da doći će dok su sa neba zvijezde bledele, još zelale i gledala sam. Oprostila se, baš drago mi